akulenga zachilendo zimene zidalipo nthawi imeneyi, koma Mulungu pamene adayika ana anthu kapena kuti mpingo wa Mulungu akulamulira kuti ulimbane ndi zimenezi. Sono mitundu mukuyipeza mmene muyi ndiwo majayantiwo, ndiwo anefili, amaoneka ngati anthu pakati pa anthu, koma ali half spirit half humans. Pamene kumadzi kukuoneka half animal half humans. Mukapita mulengalenga mukapeza ma aliens, mukapeza kuti ndi half human half spirit. Ndizo zimene zikuyendesa dziko lapansi lero, mpaka namwaona ma half humans half spirit amenewa ndi amene ayamba kuonekera kulasha. Ziboliboli zimenezi ndi zimene zimayenda mukazipeza, ndidakazipeza ku Vatican tsiku la nambala 5 mmene ndimati ndizinyamuka kutuluka mu secret archive. Papa akukambirana ndi kusonkhana ndi ziwanda zitatu zimene zinali half human half spirit, zija zikutchedwa kuti ma aliens. Zochitika izi zikuonesa mapeto anthawi ya pansi pano, kuti mwana wa Mulungu ukazindikire kuti dzikoli lili ndi zozama zake. Ena mukukumana nawo si anthu, magalimoto ena si magalimoto, mabwana ena si anthu, makampani ena si makampani, zakudya zina si zakudya, maulendo ena si maulendo, ndege zina si ndege. Ana Mulungu, tili dziko limene limayendetsedwanso ndi Satana, ndipo Satanayi ali ndi timu yace, gulu lake limene munthu kuti alidziwe afunika abwere kwa Yesu, atembenuke mtima, mzimu wa Mulungu lowe mwa iye, amutsegule maso, amuonese zinsinsi, kuti akaziwe kuti uyu si munthu mchinyama koma chikuoneka ngati munthu, kuti tikadziwe kuti ichi si chakudya ndi nyama ya munthu koma ikuoneka ngati chimanga. Kuti tikazindikira zimenezi, mpingo usadalire chalichi ayi, koma udalire pa Yesu, kuti Yesu atitsegule maso kumapeto anthawi ya pansi pano. Anzathu ngati mpingo akupita ku Kanani, Mulungu adawatsegula maso malingana ndi kulongosola kwa Deuteronomy chapter number 2 verse 20, ikulongosola za mitundu imene Mulungu adapereka mphamvu kwa anache kuti akalimbane nayo. Inu ndi ine m'masiku omaliza ngati ano, Mulungu yemweyo akufuna kupereka mphamvu ku mpingo wotsala, iwo amene sadalira pa munthu, sadalira pa chipembedzo, sadalira pa likulu, sadalira azungu, akudalira Yesu yekha. Awapase mphamvu yakuti akalimbane ndi zilengwalengwa zimene zikuyendesa dziko lapansi, zotchedwa anefili, zotchedwa ma aliens, plus ma vampire amene alanda zipatala zonse ndi kusunga vakisini wa mitundu yonse, the vampire department. Nkhani yosausa, nkhani yosausa, nkhani yosausa. Zikavutadi tikakafika pa khomo la kwathu kuti uthenga unafikira iwo koma sadamvere. Ana Mulungu tamverani, ma vampire, ma mermaid, ma giant, kapena kuti ma UFO, gulu limeneli ndi ndani? Tateni timumve zimene akunena 1 Korinto 1 Korinto akulankhula chinthu cha mtengo wapatali. 1 Korinto chapter number 15. Mpingo wa Mulungu tizimva mawu a Mulungu mwakuyesayesa ndi kuchepekedwa kwanga, ndingakhale mtumiki pamene ndikuyesanso kulowa kumalemba, osangoyenda pa umboni ukhawa. Tamverani verse number 15
a chapter number 15 cha 1 Korinto chimene chichili ni nkhani. Tatenti tioneni verse 39. Verse 39. Verse 39. Ikunena kuti chani? Tiyambire pa verse number 35. Koma wina adzati akufa aukisidwa bwanji, ndipo aukisidwa bwanji ndipo adza nalo thupi lotani? Wopusa iwe, chimene uchiyesa wekha sichikhalitsidwanso cha moyo ngati sichifa. Ndipo chimene ufesa sufesa thupi limene lidzakhala, koma mbewu yokha kapena ya tirigu kapena mtundu wina. Verse 38. Koma Mulungu ayipsa thupi monga afuna, ndi kwa mbewu yonse mthupi lache. Verse 39. Nyama yonse sili imodzimodzi. Ndiyo nyama ya zoweta, ndi ina ndiyo nyama ya mbalame, ndi ino ndiyo nyama ya nsomba. Palinso matupi amwamba ndi matupi apadziko, koma ulemerero wala mmwamba ndi wina, ndi ulemerero wala pa dziko lapansi ndi winanso. Matupiwa, tili ndi matupi amwamba, ndiye tili ndi matupi a dziko lapansi. Ana a Mulungu, mumve chimene wolemba buku la Korinto akufotokoza. Pali kasakaniza kapena kulekana. Matupi alipo ala mmwamba, matupi alipo a dziko lapansi. Kuli ulemerero wa dzuwa, ndi ulemerero wina wa mwezi, ndi ulemerero wina wa nyenyezi, pakuti nyenyezi zisiyana ndi nyenyezi mu ulemerero. Mpingo wa Mulungu, chinthu ichi ndi chinthu cha mtengo wapatali kuti inu ndine tikayese kuchimva. Now, izi zimene zikuchitika ku dziko lapansi zophatikiza matupi azinyama ndi anthu, nkumakhala zinthu za moyo, kumaziona kunyanja, ndi kumaoneka kuti zimenezi zina zikuyenda ngati ziwanda, zikaonekere kwa papa, kumaziona kukisana, zikumayenda ku Vatikani, kupanga boma la chipembezo ku dziko lapansi, ndi zinsinsi zakuti nefi, fallen angels alipo ku dziko lapansi, ndipo kuli anthu apaderadera amene amalera fallen angels amenewa. Now, tikapita kumbali ya chalichi, ndi pamene timakapeza kuti Roman Catholic motsogozedwa ndi papa ndi amene amasunga fallen angels ku Vatikani, amasunga fallen angels mzipembezo zawo through masymbols amene amakangoonekera kuti izi ndi ziwanda zakugwa zikupanga exist. Mukapita kumachalichi mukapeza kuti mipingo ikuasunga fallen angels amenewa. Mota mukaona pakachivalidwe, chifukwa chivalidwe cha fallen angels ndi cha mtopola pakati pa ana a Mulungu, choputa thupi la ana a Mulungu, chofuna kugwetsa thupi la ana a Mulungu. Monga mmene taonera muja kuti fallen angels akusirira mu Genesis chapter number 6. Nawonso fallen angels wa akapita mthupi, akapita pa mpingo, amakapanga zoti ana a Mulungu asirire. Kotero kuti kuvala kwa makono kwa zaka zino kwabwera ni fallen angels, chimene kudapezekera pa chalichi ndi kufuna kuchipanga chalichicho chisirire. Mukayang'ana machalichi athu asintha system, tagonjera kwa nefiri, tagonjera kuma aliens, tagonjera kuma memedi. Mota chivalidwe cha fallen angels chakopa ana a Mulungu, chifukwa mipingo yathu yayamba kuvala chikunja, kuvalaku kumachokera kuma bottomless pit, kumachokera kuma enje
amdima, kumene olemba buku la Efeso watifotokozera kuti kulimbana kwathu sitilimbana nalo thupi ndi mwazi, komatu nawo maukulu azamwamba pansi ndi pa dziko lapansi. Mizimu boma limeneli lanyengerera ziwanda zimenezi, zanyengerera chichalichi chathu, the whole church cha Pentecostal zimene tikupemphera Sunday. Mukaziyang'ana ndi chidwi mupeza kuti anefili achita occupy worship yonse, aitenga yamanani line yakumwambako kutsogolo kwa chalichiko. Taonani kwakhala abusako, muyambe kuona zizindikiro za mapindidwe ansalu za decoration. Muyambe kuyang'ana ndi chidwi mupeza kuli zithunzithunzi mapindidwe ine masonic style, kuyipinya salu kugome uku mmene ankachitira mboma lakale la Nebukadinezara, mboma lakale la Selimanazere, vanthu amene adaopsesa dziko lapansi amphamvu amasiku aja. The decoration design yabwera kumachalichi kwathu. Tikaone line imene tikuitcha kuti ma praise and worship, ma mermaid. You can understand and agree with me kuti Genesis chapter number 6 ndi 2D ana anthu ayamba kusiriridwa chifukwa cha ana akazi. Mukaone kumene kwa ana akazi mukapesa kuti nyamata kupeza ndo shipi wavala trouser bwino thupi lake lili covered. Kwa mateni mukaone ana akazi otibadwira kagulu kamene takatenga kuti kakhale ku present worship mukapesa kuti kali half naked chifukwa iwowa si wanthu achita accept kufunsiridwa, alola kuchita ubale ni ziwanda, alola kuchita ubale ndi ma half humans half spirit. The Nephili akulamulira the entire church. Now mukamayang'ana ndondomeko ya mabeyenje ajanda achulaja mukapesa kuti kumayenje kumene kukutuluka dansi aitenga ndi kukaiveka kwa Nephili okhala mchalichi. Ma half humans half spirit ali kutsogolo kwathu, miyengo ili pantunda akabudula ankati akuoneka, koma ife tikunena kuti nda praise and worship. Tikakhumudwa tikakafika kwathu mpingo wa Mulungu muziyang'ana ma half humans half spirit obwera ndane Nephili amene akuonekera pa Genesis chapter number 6, kufunsiridwa kwa ziwanda, kufunsirana abantu machalichi wathu takhala ndikagulu kamahule amuna ndi akazi ovomera malonda, ovomera kufunsiridwa, oyivomera mbalume yochoka kwa njerekezi ndikukapezeka nayo pa chalichi. Yang'anani kumutu mukapeza kuti kuli tsitsi kumeneku lochita kupanga lochokera kuzinyama ichama icha kuti wivi. Half humans half spirit. The mermaids Kanyo Sausa Nephili, the fallen angel, akuchita appear mkati mwatu. The amalgamation maonekedo ansimai wayimba kutsogolo, msungwana wayimba kutsogolo, kumutu wavala chopanga chitsitsi cha chinyama. Half humans half spirit, half humans half animal akuchita exist kumipingo yathu. Timvekera kuti Mulungu ndi amene akaweruze ndi kulisiya tchimo lisichipanga exist pa dziko lapansi. Mpingo wa Mulungu ndi chikhalidwe cha chimemedizi, chikhalidwe cha chinefili ma giants, chikhalidwe chosausa kwambiri cha chikalekale chimene tikupeza kuti muli ma aliens pakati pathu. Half humans half spirit mwasogozedwa ndi ndani? Zipembedzo zonsezi za kugwazi zimene zimayima mu dzina la Pentecost, mu dzina la kumasuka, ziwanda zapanga transfer ndikukayamba kupanga exist pa dziko lapansi, ndikuchosa uniform ya praise and worship.
ya kwa mulungu ndi kuyika uniform ya praise and worship ya dziko lapansi ya satana ndi yerekezi. Mota povula thupi, kuonesa thupi lonse popembeza Ambuye, lovala koma likuoneka. Yuda hakuti mudane ndi chovala chochita mangamanga ndi thupi, tikunena apietete othina, tikunena akabudula apietete, masiketa apietete, womaoneka thupi lonse mangamanga mwadusa panti. Mukayang'ane kuntundaku avala malaya ango manga mabere okha, zonse zinchafu zili pantunda. This is the existing as I'm talking. Machali chatu ajivente. Mugapeza ameniwa. Avala zigoba zivalo zili kuntunda. Hakuimba praise and worship. Praise and worship. Kajingwe koka. Kanserere kankungo finya di mabere. Koma jinchafu. Chimtima dima. Chonse jidali. Chinsana yonse. Chilibanja. Hagamaimba amenewa, habusa kalapa menepo, muamvaka zanja. Hallelujah, amen, hallelujah, hallelujah. Haudi udalitsika, hakusweka, haudi ndi nyimbo, yoimba nefili, half humans, half spirit. The amalgamation, pamene tikupita kumapeto antawi ya pasipano, pokwangula dongo solo ili, siti kufika kwathu, musazinamize, siti mapembeza ziwalo zili pantunda, musazinamize, siti mapembeza zopaka zofira zili kukamwa, zochokera kumenja ndima, musazinamize, siti mapembeza size zopala, ufa wa chikunja, utapakidwa wa green, yellow, pinki, siti mapembeza, titavala sima powder, sex powder, musazinamize, chimene chindi chipembezo cha chikunja, mulungu akuletsa, tuluka ni mmene mwanthu wanga. Ukakakamira, mukakumana pagahena posayedwa, pamene likulira lipenga, dongo solo ili la zipembezo zakugwa, mulungu akuliletsa, zomvetsa chisoni, kuti mipingo nayonso yopembeza siku la sabata, imene imatili mapembeza sabata, yapanga accept kufunsiridwa kwa ziwanda. Kufunsiridwa kwa ziwanda. Genesis chapter number 6 verse number 1. Ndipo panali pamene anthu adayamba kuchuluka pa dziko lapansi, mpingo wa mulungu. Ndisakunamizeni, pamene chipembezo chikuyamba kuchuluka, musamakopeka ndi kuchuluka. Kuchuluka kumayambisa mavuto ambiri. Ambiri tikungofuna membership. Mipingo ya adventi yosunga sabata, yonse imene imasunga sabata, taiona na yonso ikuchita accept chipembezo cha kugwachi, chifukwa ma half humans, half spirit tikwapeza kumachalichi. Mpaka mathalauza taona pa Central Church cha Seventh Adventist, kudizonenera kuselinga half humans, half spirit. Zima wingi tikuziona, half humans, half animal. Chikhalidwe chimene mulungu chidamuyipira m'buku la Genesis. Panali anthu, ndiye panali ana akazi awanthu obadwa pa mtunda-tunda, amene watasamalire akamadzalowa mtchalichi chathu, no matter ndi anyamata ma PhD, no matter ni madokota, no matter ndi ophunzira, aliniza 10 koma ndi machani, ndi anthu okha basi, kapena akamabwera ni matupi awiri, anali wakuda wazola zomuyeresa jaribu, half humans, half spirit, kuchalichi ngwajani. Tikumana pamene lipenga likulira, tikuzilandira zimene sitikuziona. Mipingo yonse ya Sunday mpaka ya Sabata yayamba kulandira chikhalidwe cha mu Genesis, cha chikunja chomaoneka zifanifani za zinyama mkati mwa chalichi. Chifanifani cha zinyama mkati mwa chalichi.
mukungo muyang'ana alipe akungoweta zikadabo ali momwemo zili tanga utalika ndamene mwampasa kuti alalikire mukuti Chingerezi bola azira nkhula chizungu basopu chipembezo chikupita kwa kugwa. Bible likuti ameneyo ndiye Babulo, kusakanikirana kwa anthu a mitundu yosiyana, kusakanikirana kwa zikhalidwe zosiyana. Mukazipeza chalichi chasakaniza kacha ya chikunja ni chikhalidwe cha uzimu chagwa. Efereimu waphatikana ni mafano, mulekeni. Mpingo wa Mulungu ni nkhani yosausa. Genesis hakutiuza chinsinsi chachochitika cha masiku a nthawi ya kumapeto ano, chimene chikuonekera poyamba tachiona pano pamene anayamba kuchuluka wanthu, ana akazi anabadwira iwo. Ndiye tikulondola zinthu zongobadwapo ku dziko lapansi zimene zapeza zoyamba, anthu tayamba kulondola zachiwirizi zimene zikuphatikizana kuti zikaononge zonse zikakhale zoyipa. Nkhani yosausa mpingo wa Mulungu. Pamene tikuyang'anizana ndi chinthu chimenechi, tateni tioneni Genesis chapter number 11. Genesis chapter number 11, kagulu kaja katasakanikirana, kagulu kaja katasokonekirana, anefiri ndi anthu. Angelo akugwa ndi anthu. Ndipo angelo akugwawa afikira pokwatira anthu ndi kuyamba kubereka anthu amphamvu amene mkati mwawo muli mizimu ya ziwanda ndi ali pamodzi pano. Tiyambe kuwaona zimene akufuna kupanga pa Genesis. United Nation yoyambirira kumene tikulowera mpingo wa Mulungu. Ndipo pa dziko lapansi linali la chinenedwe chimodzi ndi chilankhulidwe chimodzi. Ndipo pamene anayenda ulendo kunka kummawa, anapeza chigwa m'dziko la Sinai, ndipo anakhala kumeneko. Ndipo ananena wina ndi nzache, tiyeni tipange njerwa tiziwotche. Ndipo anali ndi njerwa naziyesa miyala, ndi katondo namuyesa matope. Ndipo anati tiyeni tipange mudzi ndi nsanja pamutu pache pakafike kumwamba, ndipo tizipangire ife tokha dzina kuti tisabalalike pa dziko lapansi. Kuti tisabalalike pa dziko lapansi, koma tizipangire ife tokha dzina. Tizipangire ufumu watu kumene kudzichokera mfundo zoyendesa ifeyo. Tisamvere so Mulungu, koma tikhale patokha. United Nation yoyambirira ikuonekera pano. Na inu ndine mukaona kuti katatheka UN aka kapa nsanja ya Babulo, ndiye kuti inu ndine lero tikubwereranso. Koma mukawerenga chapter chimene chikutoka pa verse number 2 mpaka mukafika pa verse number 10, mukaona kuti pamenepa pali ma half humans half spirit, pali kasakaniza amene akubweresa maganizo akuti tiye tipange nsanja yakuti tikwere mpaka tikafike kumwamba. Ndiye Mulungu akunena kuti palibe chimene chizasokoneze awa. Ndithudi tikapanda kuabalalitsa amene wafika kuno. Chifukwa cha muli kagulu kena kamene Mulungu wakaona kuti kali ndi spirit, kali ndi ungelo, kamene kakulimbikitsa anthu kuti akachite chompalamula Mulungu, kamene inu ndine sitifunika kutenga nako mbali. Nkhani yosausa imene. Mpingo wa Mulungu tiyenera kuzindikira kuti tikuyenda ulendo osausa kwambiri, ndipo zivute zitani inu ndine tikulunjika
pa nyengo yapatali kwambiri yopita kumwamba. Ana mulungu, ndimafuna kuti inu ndine tisatayike. Kodi ziphona zimenezi zinaenda bwanji? Mmene tikuchoka mu Deuteronomy tawerenga muja chapter number 2, tikupeza kuti mulungu akunena kuti gulu limeneli musalisiye muliwononge. Ndiye kodi gulu limeneli lidakakhala kuti awawa ma half humans half spirit pa dziko lino lapansi anakakhala ku Kanaani, pamene amene adachita tsoka nkukhala ma half humans half animal. Ndi amene mukupeza kuti ena ni ma aliens auluka limodzi ndi ziwanda, ali mulengalenga ndi ziwandazo. Zimene ndi zipukwani mukuziona zikubweretsa ma UFO ma 5 moba ndi anzawo. Tizazifotokozera mu kulongosola kwabwino. Pamene anzawo ena ndi ma mermaid, ndi ma mermaid, amuna ndi akazi a hafu chinyama hafu munthu, zapita zili pamadzi. Now kagulu ka wanthu ka hafu chinyama hafu munthu ndi kamene tsopano mukukaona kuti kali kuonekera m'mizinda ndi m'mamidzi. M'mizinda ndi m'mamidzi. Ndiye kagulu kameneka tapeza magulu atatu. Mwina ndifotokoze mumveka pamenepa. Tili ni magulu atatu amene tikuatenga kualondola kuchoka ku buku la Genesis. Tili ndi anthu amphamvu amene ndi hafu anthu hafu angelo akugwa. Mukachoka pamenepo muyenda nawo mukapeza kuti tili ndi zipukwani kapena kuti ma aliens zimene zili mulengalenga zija zimatchedwa kuti ma UFO, unidentified object, zili mulengalenga ma hafu anthu half humans. Ndiye mukachoka pamenepo mupite pansi pamadzi mukapeza kuti tili ni ma mermaid, kwina nsomba kwina munthu. Spirit ili mkati mwawomu ali kumadzi. Tikachoka pamenepa ndiye kuti tikuyenda kupeza anefili, ziphona, anthu half humans half spirit. Ndiye gulu lotchedwa anthuli linalanda dziko, ndiye linkakhala ku Kanaani. Pamveke bwino pamenepo. Now tikapeza kuti Kanaani ameneyu ndi kumene anthu amenewa anayamba kumakhalako dziko lapansi. Zosatira zache mulungu wakumwamba akupitirira kutuma ana ache kuti malo mmene inuyo mudzikakhala amenewa musamakaalole kukhalamo. Musamakaalole kukhalamo. Now mupeza kuti buku lonse la Oweruza muli nkhani ya zankhondo kulimbana. Koma zitayenda konseko pamene ufumu wa mulungu umasankhidwa, munthu amene adamusiyira mulungu ndi mphamvu zache kuti alimbane ndi kutha mtundu umene wanefili ku dziko lapansi anali Davide. Nkhani imeneyo tipeza ku buku la 1 Samuel chapter 17, tiyambira pa verse number 4. Verse number 4. Ndipo kuzithando za Filisiti kunatuluka chiwinda dzina lache Goliati wa ku Gati. Kutalika kwache ndiko mikono 6 ndi chikhato. Now uyuyu mukampeza kuti ndi Goliati. Kanthawi kameneka ndiye kuti nkhondo zidayamba kanthawi Davide asanabadwe. Mu nyengo yonse ya Oweruza mulungu mu nthawi yonse ya Yoswa akunena kuti mupite mukachite nkhondo. Ndi atawoloka Yorodano ndi kufika kuzidikha za Yeriko anayamba kuchita nkhondo kulimbana ndi anefili. Angelo akugwa koma okhala m'matupi a anthu amene ankayendetsa chikunja chimene tikuchilandira lerochi, kumene kukuchokera Amoni,
Anaki, magulu onsewa, pamene Mulungu akuyika boma lache samafuna kuti boma la ziwanda zakugwazi zochokera ku Genesis chapter number 6 zizichita limodzi ndi mpingo. Kutere kuti inu ngati mungaphatikize ndi inuyo kuti kacha ndi dziko lapansi zikafanane, mayendesedwe a boma la dziko lapansi zikayendere limodzi ndi inuyo, mukapange mgwirizano ndi chipembedzo chanucho. Koma Mulungu samavomera kuti pakhale kudyerana. Adanena kuti kagulu aka koyendesa maboma aku dziko lapansi. Sono ndikamanena kuti maboma aku dziko lapansi ndiye kuti muone mu audio yoyamba ija imene ndimalankhula za maenje akumidima. Ndanena kuti tili ndi maenje kumene kumachoka mphamvu za dziko lapansi zimene zimayendetsa boma la dziko lapansi kumene kumatchedwa kuti kumidima. Kotero ndikamanena zimenezi ndiye kuti mukundimvesa pano kuti Anefili mphamvu zawo amazitenga kumidima. Mudziko la Kanani mmene munali Ahivi, Ayebusi, Akanani enieniwo, mphamvu zawo amazitenga kumidima. Ndikhulupirira kuti inu ndi ine tikuyendera tsopano pano limodzi. Ndiye mukafika mu chapter number 17 ichi verse number 4, ndikungofuna kuti Bible likuonetseni kuti anali akutsalirabe Anefili, koma anali apo ndi apo. Ndiye kuti kumtundu wonse wa Afilisiti Anefili adali patali, ndiye mmodzi mwa Anefili apatali owerengeka m'masiku amenewo wosapitirira 20 anali Goliath. Ndi ndani Goliath? Half humans, half spirit. Ndi ndani Goliath? Ndi fallen angel. Wakatenga gawo la nkhondo kutsogolera Afilisiti kuyendesa boma la dziko lapansi. Half humans, half spirit. Ndikhulupirira tili limodzi. Now, chiwanga chimenechi, chipona chimenechi, chigawenga chimenechi, chokhala ndi matupi awiri, la munthu ndi la chiwanda, la ngelo ndi la munthu, chidayimirira mchigwa kukapanga nkhondo. Now, chayima ndiye Davide, ndi msilikali wakumwamba amene mwa iye munali Mulungu komanso thupi lache, akupanga boma lakumwamba limene likukalimbana ndi boma la dziko lapansi loyendesedwa ndi ma half humans, half spirit. Kazi kumveka zimenezi, mpingo wa Mulungu tamverani. Mukaona tsopano kuti popeza kumeneku kudali kumaliza kwa dongosolo lomapita kukatha kwa mtundu, mpamene tikumpeza Goliath akugonjetsedwa ndi Davide. Mwa njira ina, mphamvu za Mulungu zimafunika pamene mukulimbana ndi ulamuliro wa dziko lapansi. Sizingatheke kuti inu mungayike presidenti m'dziko lapansi namayendesa dziko lapansi nimumanena kuti ameneyo akuyenda ndi Mulungu. Zabodza. Ndiye kuti mapresidenti a dziko lapansi maulamuliro wawo amachoka ku hero, amachoka ku midima. Musanyengerere, mwauze yoonadi. Inenso nunena yoona. Ulamuliro wa dziko lapansi umachoka ku mayenja a midima. Nkhondo za dziko lapansi zimachoka ku mayenja a midima. Yehova Mulungu akafuna kugonjetsa boma limeneli, ulamuliro umenewu, sakufuna kuti inuyo muphatikane ndi dzikolo kuti mugonjetsa ulamuliro wa Satana. Ayi, koma amafuna kuti inuyo mukhale mbali ya Mulungu. Chitsanzo chathu ndi Davide. Kodi Davide ndani m'masiku akumapeto amene akhoza kutuluka ndi kuyima poyera timenye nkhondo yolimbana ndi amene akulimbikitsa ufumu wa Satana, amene akumanena kuti chikhalidwe cha dziko ndi cha Mulungu ndizofanana, amene akumanena kuti chivalidwe chilibe kanthu bola mtima, amene akumanena kuti titha kumwa pang'ono bola usaledzera. Kodi tingagonjetse bwanji boma lonyengerera
limene wolemba buku la Efeso chapter number 6 verse number 11 watiuza kuti tikavale zida zonse kuti tikapewe machenjerero. Akutiuza za machenjerero anthawi ya kumapeto odusa m'masystem a dziko lapansi m'matekinoloji ndi zitukuko kukapanga occupy worship ya Mulungu. Kuworshipiko ndi kutsogolera wanthu m'malo mwake ife nkumaona ngati tikupembeza Mulungu koma tikupembeza malikulu, tikupembeza mautsogoleri, tikupembeza nsanja za Babuloni, gate of God, zigorati likulu la dziko lapansi lomayendesa chipembezo kumulanda Mulungu. Nkumakhala ndipo chokera, nkumakhala ndi source yochoka mwanthu, anthuwo nkumapanga malamulo nsanja ya Babulo. Ndikumatibweretsera, ndikumatiuza kuti masystem olatapatikana zilibe kanthu bola mtima. Mwatsala pa ulendo wopita kumwamba. Ambiri akakhumudwa nditu, tikakhumudwa tikakafika kwathu tikulephera kulowa pa chipata. Chifukwa chani? Tidakhala nawo mchigulu cholandira maulamuliro akudziko lapansi. Davide 1 Samuel chapter number 17 verse number 4 chikuyima chiwanga, half humans half spirit. Mpingo wa Mulungu ndikutengereni pafupi. Akanani masiku amenewa anali kuyenda mu empire wa chifonike. Mafonicians ndamene adali ma empire. Musaiwale kuti kanthawi kena kake kunali empire wa kufonike ndiye panali Igupto. Maufumu awiri amenewa, Igupto ndi Fonike. Ndiye Kanani anali m'manja mwa mafonike. Simunamve ni mafuna pamenepa tiyambe sopano kuona kuti kodi atatha kugonjesa Goliath. Ma fallen angel anakapanga boma lawo kuti tikachoka pamenepa mpingo wa Mulungu tidzilondola sopano tione kuti kodi atagwa Goliath. Mizimu imeneyi inakalowa kuti chifukwa sitimamvanso anthu amenewa mpaka pamene sopano timakaona kuti anefili anyengo ya kwathu atatizi anefili aja. Mpamene timauona mzimu wa anefili ukukautsa boma la Amerika. Ambuye andithandize ine, akuthandizeni inunso. Haleluya. Muli pa mamoto kwambiri chifukwa anefili akuyimirira haja mumawatcha kuti makafiri. Spirit ya chinefili, half humans half spirit, akupanga boma la Amerika limene inu ndi ine lero tikamanena za anthu amphamvu anyengo yathu timayang'ana Amerika. Tikamayang'ana zipona timayang'ana Amerika. Nonse mulizi ku dziko lapansi kodi alipo wina amene akulankhula ndi kutukana boma la Amerika? Alipo? Mapresident aku dziko lapansi ali njenjenje. Ngati mmene udanjenjemerera mpingo ku Kanani utaona anthu atali amphamvu. Anthu atali amphamvu anyengo yathu lerolo ndi ma Americans. Pamenepa ndikupita kokocheza mpingo wa Mulungu muphunziro langali, mu Bible study yangai, muumboni wophatikizika ni Bible ndikufotokozera pano polondola mitundu iyi. Anefili aja half humans half spirit tikwaona kuti akubuka kwa Amerika. Kodi Amerika ndi ndani? Ndanefili anyengo yomwe ino. Umboni woti amenewa ndanefili tanena kuti dziko la Kanani linali m'manja mwa Fonike, boma loyamba kugwirisa ntchito chikoini chojambula pa ulamuliro wa ku Fonike. The Phoenician coins idayamba kupezeka ndi kugwirisidwa ntchito mboma la Amerika. Mpingo wa Mulungu
musachiyese chinthu wamba chimene tikufotokozera pamenepa. Ana a Mulungu, ndi ulendo osausa kwambiri umene tikuyenda, ulendo opita kwathu. Pamene tikukwangula dongosolo la nthawi ya pansi pano, ngati umboni wakuti Yesu Khristu akufuna kubwera, tatiyeni tioneni Daniel chapter number 2 kuti tikwangule dongosolo limeneli. Mpingo wa Mulungu, tikuyenda mu ulendo osausa kwambiri wopita kwathu umene tikudalira chithandizo cha Mulungu yekhayo. Daniel chapter number 2. Daniel chapter number 2. Tiwerenga kuyambira verse yake ya number 42 tiyambire 41. Ndipo umo mudaonera mapazi ndi zala zace, kwina dongo ndi kwina chitsulo. Ufumuwo udzakhala ogawanika, koma momwemo mudzakhala mphamvu ya chitsulo, popeza mudaona chitsulo chosakanizika ndi dongo. Ndiye mukatenga vesi limeneli mukabwerera nalo kumbuyo ku Genesis, kumene mukapeze kuti tili ndi clay komanso tili ndi iron. Now, kodi doti ndi chani? Genesis chapter number 6. Doti ndi chani? Genesis chapter number 6. Ndipo panali pamene anthu anayamba kuchuluka, ndipo ana akazi anabadwira iwo. Now, ndimafuna mutamva mawu akuti verse number 6. Ndipo Yehova anamva chisoni chifukwa anapanga munthu pa dziko lapansi. Now, mukamayang'ana clay, mukamayang'ana doti, mukapeza kuti ndi munthu. Sakumva wanthu. Sono tikufika kumapeto kumene Yesu akufuna kubwera, ndi kumene tikumpeza kuti munthu wakasakanikiranso ndi ulamuliro olimba, kuti wamphamvu, chitsulo ndi champhamvu. I know kuti this interpretation ndi yapadera dera yosiyana ndi imene mwakhala mukuimva, koma ndicho chimene ine Mulungu akundifotokozera pano. Tamverani, tili ndi clay, doti limene ndi mtundu wa anthu. Kumapeto kuno Baibulo likulankhula. Tibwerere konkuja ku Daniel chapter number 2. Daniel chapter number 2. Tiyambire pa verse 41. Tikupeza kuti clay kapena kuti doti ndi mtundu wa anthu. Tili kumapeto. Yesu wasala pang'ono kubwera, kumene chiphatikizo cha ku Genesis chija chayamba kuonekera mwa ulosi, kuti mudzakaona doti, mtundu wa munthu ukusakanikira ndi chitsulo, ulamuliro wina. Ndimo mudaonera mapazi adzala, mwina dongo, mwina zala, wina dongo, wowumba wina chitsulo. Ufumu udzakhala ogawanika, koma momwemo mudzakhala mphamvu ya chitsulo. Sakumvatu wanthu. Sakuti mudzakhala chitsulocho, koma mudzakhala mphamvu ya chitsulo. Pamene mawu akuti mphamvu ya chitsulo, mukamatsika nawo kupita kumusi kwa Genesis, akakuwuzani kuti ndiye mtundu wolimba komanso wamphamvu. Mphamvu ya chitsulo ndiwo mtundu wolimba komanso wamphamvu. Pamene doti, clay, mtundu wa anthu. Kazi kumveka zimenezi. Mukatsaona kuti munthu payekha wayamba kuchoka mu ulamuliro wa Mulungu, wayamba kukatenga ulamuliro wa mphamvu wa ku dziko lapansi, ndondomeko, dongosolo la mphamvu la maorganization amphamvu, chitsulo,
kuphatikiza ndi mtundu wa mulungu clay. Mukaziona zaphatikizika sakumva munthu. Ulendo mpingo wa mulungu tasala pang'ono kufika kwathu. Ndikadalola mzimu wa mulungu akadakhala ndife tonse ndikutithandiza, ndikutiphunzitsa, ndikutidziwitsa kuti tapondadi mapeto a nthawi ya pansi pano, pamene tikuona chimene chidachitika chikuchitikanso. Kuphatikizika kwa maulamuliro awiri: ulamuliro wa ana a mulungu, angelo akugwa, ndi ulamuliro wa ana anthu. Ulamuliro wa mtundu wa munthu, dongo ku Danieli, ndi ulamuliro wa chitsulo. Apa sakutiuza kuti mchitsulocho, koma akunena kuti ndi dzala zakumapazi ache, wina chitsulo, wina dongo. Momwemo ufumuwo, wina wolimba, wina wogamphuka. 43. Ndipo umo mudaonera chitsulo chosakanikirana ndi dongo, iwo azazisokoneza ndi ana a anthu wamba, koma sazaphatikizana monga umo chitsulo sichimasakanizikirana ndi dongo. Sakumva wanthu. This nation, mtundu wa anthu clay, ana a mulungu clay, zivute zitani ngakhale maulamuliro aku dziko lapansi ati azayesese kuzilumikiza zimenezi kuti ziyendere limodzi, koma sizizatheka, sizizagwirana ayi. Kotero kuti kumene kuli mtumiki wa mulungu, kumene kuli mbewu ya ana a mulungu, angakhale masauso, ziphinjo, zowawa, chilango chitakula bwanji, mpingo wa mulungu wa kumapeto, dongo ndi mtundu paokha wana a mulungu umene udzakhalapo be. Taona mamemedi akuyesa kulowerera, koma mpingo wa mulungu ana mulungu udzakhalapo ndipo uzapanga exist munyengo yonse. Mwaona bwanji pamene inu atumiki amene munali mtundu wa mulungu clay, dongo loyimira ufumu wa mulungu, mtundu wopatulika wa mwini wache, mwakhala mukulalikira uthenga. Lero pamene mukugonja kukhazika pansi ulamuliro wanu ndi kukatenga maulamuliro azitsulo, mwamuona mulungu wathera pompo, wapita kuthengo kukatulusa anthu a sataniki, kukalamulira miyala ilalikire ku dziko lapansi. Chifukwa chake nchani? Ana mulungu kulikonse kumene dziko lapansi lidzalowere lisaganize kuti lizabisala osamva mawu a mulungu. Sizizatheka. Ungabisale kuphanga uthenga ukupeza konko, kaya ubisala pachoonadi nkumazichemerera ndine wodziwa uthenga ukupeza konko, kaya uthawira kuti ndikukaganiza kuti kumeneko ndiye kuli choonadi uthenga ukupeza konko. Ngakhale titayitana azungu, anthu otchuka odziwika, atikute ndi chinthu chotchedwa chipembedzo, chotchedwa chikhulupiriro, ndikumaziteteza tokha. Ife ndife ana mulungu, ndiye mpingo osala. Mulungu adzapikabe mbewu yake komweko kukasiyanisa chitsulo ndi dongo. Amayi ndi abambo, uthenga wa mulungu uli pano wa masiku akumapeto. Tikasiyanisa chitsulo ndi dongo, palibe kanthu ndife dongo logwedezeka, looneka lopanda mphamvu, koma sitidzalola masiku akumapeto wano kuphatikizana ndi kunyengereredwa ndi ufumu wolimba. Ungakhale utakhala ndi makobiri, kaya chipembedzo chakocho chili ndi ndalama, muli ndi magalimoto, muli ndi chilichonse, koma sizizatheka mpingo wa mulungu kusakaniza chitsulo ndi dongo. Ndikakhala ine ndakukanira, ndidzayimabe ngati dongo ku dziko lapansi. Sitizaphatikizana ndi ulamuliro wa chitsulo umene ukuoneka wamphamvu, wokhala ni malikulu, wokhala ni mapresidenti, zotchuka ndi zodziwika. Maulamuliro a chitsulo anthu mukuwalambira ndi kuweramira ndi kulondola zinthu zooneka ndi maso ngati zamphamvu, koma Baibulo likuti sizizakhalabe pamodzi. Mchaka mukudabwa
ankabwera kumanena kuti ndi wa seventh day tikhala naye limodzi. Watiukira bwanji? Ayi, sikuukira. Chitsulo ndi dongo sizisakhala pamodzi. Mulungu adzalalikira uthenga wace. Angakhale kumene mumati ndi kumpingo osawako tili kwanko kusiyanisa chitsulo ndi dongo. Angakhale mutatenga maulamuliro anu amphamvu tikudziwa majayanti mulipo. Munakhalapo ku Genesis mpaka chigumula chinabwera. Ndikudziwa majayanti mulipo. Chitsulo chilipo. Chinakhalapo ku Sodomu ndi Gomora. Zinathera kuti chitsulo chinakhalapo m'dziko la Kanani. Chinatha bwanji? Davide akuyimirira ngati kadoti, ngati kakirei, kulimbana ndi chitsulo pa phiri. Goliath 6.5 chitayimirira. Zamphamvu za dziko zibwera. Ana Mulungu, mpingo wa kumapeto, zamphamvu zilipo, koma Mulungu wayika mphamvu yotani? Siyakuti inuyo mulimbe muyendese ulamuliro wa dziko lapansi. Ayi, koma tilolere kuti ngati chitsulo chingatiphwanye chitiphwanye, koma ife patokha ndi osiyana. Ndi osiyana mpingo wa Mulungu. Ndife osiyana kutali. Sitikuyendera pamodzi ayi. Sitikuyendera pamodzi. Tamumalizeni Daniel 44:43. Ndi umwe mudaonera chitsulo chosakanizika ndi dongo. Iwo adzazisokoneza pamodzi ndi ana a anthu wamba, koma sazaphatikizana monga chitsulo sichimalumikizana ndi dongo. Ndipo 44 akuti ndipo m'masiku a mafumu aja Mulungu wakumwamba adzayika ufumu woti sudzawonongeka ku nthawi zonse, ndi ulamuliro wace sudzasiyidwira mtundu wina wa anthu, koma udzaphwanya ndi kutha maufumu onse, nudzakhala chikhalire. Tikhala chikhalire ana Mulungu. Ambuye atithandize pamene tili kumapeto a nthawi ya pansi pano, pamene tikuona kusakanizika kwa ufumu wa United Nation. Mukati United Nation ndekuti pali kaphatikizika wa mitundu yosiyanasiyana, nsanja ya Babelo kumapeto a nthawi ya pansi pano, pamene tikuona kusakanikira kwa matupi azinyama ndi anthu, ziwanda pakati pa anthu, ndikuutsa matchalichi, ndikuutsa mausogoleri, ndikuba mipingo kuyipititsa ku chifuniro cha Satana ili mu uniform ya chipembedzo. Mpingo wa Mulungu, pamene tikupita kumapeto akuphunzira kwathu, tentichenjere kuti tingatumikire Mulungu koma tili mu uniform ya Satana ndiyelekezi. Ambiri aife tikutumikira Mulungu koma tili mu uniform ya Satana ndiyelekezi. Nkumaona ngati akupembeza Mulungu koma ali mu uniform ya Satana ndiyelekezi. Chipembezo chija cholimba chodalirika, koma lerolo chikutumikira Mulungu koma chitavala uniform ya Satana ndiyelekezi. Ndikutanthauza kuti malamulo 10 mukapeza mmenemu, Sabata mukalipeza mmenemu, koma zonsezi zili momo, koma avala uniform ya ndiyelekezi. Ndiye pamakhala chiopsezo kwambiri ngati mukutumikira Satana muli mu uniform ya ndiyelekezi. Ngati mukutumikira Mulungu koma muli mu uniform ya Satana, pamakhala chiopsezo chachikulu kwambiri. Mpingo wa Mulungu, mpingo wa Mulungu, mpingo wa Mulungu atithandize pamene tikufika kumapeto a nthawi ya pansi pano. Mmene tamvera izi, inu ndi ine tikuti bwanji? Kodi tili motani? Ndipo chipembezo changa chikuyenda bwanji? Konza mtima, Yesu Khristu wasala pang'ono kubwera, koma chachikulu kwambiri
tiye titukule maso ndi kutsegula maso athu mpaka tsiku limenelo. Mulungu akuthandizeni. Amen.